Kuv ces tseem yog zeeg ib xwb na. Yog no mas dag xwb. 30 tawm. Yog li ntawd ces wb tseem yog tus xob tiag. 50, yog no 50 na ho. Cov no cov tshuav kuv qab na kuv 90 na. Yog no kuv ntseeg siab tias tej zaum ib xwb tiag na, yog no mas tej zaum plaub tsib. Yog no thaum yog poj niam tuaj nrog yus hauj lwm yog tus mos mos xwb. Tej zaum tiag na. Poj niam tseem mos kuv thaum ntawd na. Li ntawd na cov kwv tij na, qhov tias peb paub muaj tsis paub tag kis peb tau los sib cav lab cas dab li no vim rau qhov hais tias kom paub tau hais tias peb phooj ywg no mus cas thiab no na. Yeej li tiag ho. Tso YouTube li ho. Yog ntawm no na hais no, nim no peb mus txog tom lub tiaj laj ziab ces yog tseem tseev tseev os, tuaj caum lub mas xyov yog ua cas tseev tiag tag. Tej zaum na, tab sis ua li cas los kuv yeej yuav yog cov no los ncaj kuv paub lawm kuv yuav faib, kuv no pab kuv yog. Ua neej nyob tsis sib hlub, mus rau teb los sib hlub yam na. Ua tsis tau os. Tsoo tso, tsoo tso. Txog saum peb tsis paub koj os. Txog saum peb mam npaim rau koj xwb. Sib hlub. Sib hlub, sib hlub. Nyob sib hlub, sib hlub na. Ces peb koom siab thiab sib hlub li no na. Yog no mas ces mus ntsoov tag npaum li no tiag. Ntsoov hais tias peb koom siab. Yog los koj tau pes tsawg lawm? Hnub nyoog li koj tau puas tsawg lub lawm? Ob lub xwb. Ob lub dab tsi mas? Ob tug hluas nkauj as. Ntsib lawm, tib tug hluas nkauj. Ces koj tau tsib yog na. Koj tau tsib. Ob lub, tib tug hluas nkauj, tib tug hluas nkauj xwb. Kuv tus hluas nkauj muaj ob lub. Ces tej nram tej pem mas. Tej zaum na, tej zaum na. Yog ib tug hluas nkauj xwb, ob lub ib tug hluas nkauj mas yog mas. Rau tsis muaj ob lub na yog, ib lub nram lub pem toj na. Koj txhob ua li no, txhob xeev laus na. Koj txhob tias, koj txhob pom neb cov me caj pim los, txhob me xom, txhob me cev pim. Txhob me cev pim. Puas tau muaj xya tus poj niam na, tus puas tau muaj cev pim na. Ok, yog li ntawd, ua xa tawm rau kuv na. Nej tus nkeeg tus neeg zoo nkaus na, muab poj niam ib leeg xwb, qhov yog poj niam txhob mus xwb. Tuaj txog poj niam tseem mos mos thiab yus thiaj lab os. Tuaj txog poj niam tseem mos yus thiab no na. Yus paub hais tias ua ces yus tseem muab no yuav zoo tas mus no, txhob li ntawd mas tsis hnub no twb tseem tau muab poj niam li na. Yog, yog. Zeeg siab tau koj. Yog leej twg xav tau tus thib ob ces yog kuv tus no. Li no muab xa rau kuv.